အကြောင်းအမျိုးမျိုးကြောင့် အိပ်လို့မရတာ၊ အိပ်မပျော်နိုင်တာကို အခါအားလျော်စွာ ကြုံဖူးကြပါတယ်။ အပျော်တွေကြောင့် အိပ်မရတာရှိသလို အပူတွေကြောင့် အိပ်မပျော်နိုင်တာတွေလည်း ရှိပါတယ်။ အများအားဖြင့် စိုးရိမ်ပူပန်မှုကြောင့် အိပ်မပျော်ကြရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အိပ်လို့မရတဲ့ အိပ်မပျော်တဲ့ ပြဿနာကြုံရတဲ့အခါ ဘယ်လိုဖြေရှင်းကြသလဲ။ အိပ်ပျော်သွားအောင် ဘယ်လိုကြိုးစားကြသလဲ။ တစ်ညနှစ်ညတင်မကဘဲ နေ့ရက်များစွာ လချီကြာအောင် အိပ်မရတာမျိုး ကြုံဖူးကြပါသလား။ တစ်လလုံးလုံး အိပ်မရဘဲ အိပ်ရေးပျက်ခဲ့တဲ့သူတစ်ယောက် အဘိဓမ္မာပိဋကလာ စိတ္တရမိုက်ကို နာယူရင်း အိပ်ပျော်သွားခဲ့ဖူးတဲ့အကြောင်း မဟာဝဂ္ဂအဋ္ဌကထာမှာ တွေ့ရပါတယ်။ အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ သီဟိုကျွန်းက ဒုဋ္ဌဂါမဏိအဘယာမင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒုဋ္ဌဂါမဏိအဘယာမင်းဟာ တမိလသူပုန် 32 ယောက်ကို တိုက်ခိုက်အောင်မြင်ပြီးတဲ့နောက် အနုရာဓမြို့ကို ထီးနန်းသိမ်းပိုက်ကာ ရာဇဘိသိက်ခံယူခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီမင်းကြီးဟာ သူ့ရဲ့အောင်မြင်မှုကို နှစ်သက်သဘောကျလွန်းပြီး ပျော်လွန်တဲ့အတွက် တစ်လလုံးလုံး အိပ်မပျော်အောင် ဖြစ်နေပါသတဲ့။ မင်းကြီးဟာ သူအိပ်မရတဲ့အကြောင်းကို သံဃာတော်တွေဆီမှာ လျှောက်ထားပါတယ်။ သူလျှောက်ထားတဲ့နေ့ဟာ ဥပုသ်နေ့ဖြစ်နေတဲ့အတွက် သံဃာတော်တွေက မင်းကြီးကို ဥပုသ်ဆောက်တည်ခိုင်းပါတယ်။ မင်းကြီးကလည်း ဥပုသ်ဆောက်တည်ပါတယ်။ သံဃာတော်တွေဟာ အဘိဓမ္မာဆောင် ရဟန်းရှစ်ပါးကို မင်းကြီးဆီ စေလွှတ်ပြီး စိတ္တရမိုက်ကို ရွတ်ဖတ်စေပါတယ်။ အဘိဓမ္မာဆောင် ရဟန်းတော်တွေဟာ မင်းကြီးကို လဲလျောင်းအိပ်စက်စေပြီး စိတ္တရမိုက်ကို ရွတ်ဖတ်ပေးကြပါတယ်။ တစ်လလုံးလုံး အိပ်မပျော်နိုင်ခဲ့တဲ့ မင်းကြီးဟာ အဘိဓမ္မာဆောင် ရဟန်းတော်တွေ ရွတ်ဖတ်ပေးတဲ့ စိတ္တရမိုက်ကို နာယူရင်း အိပ်ပျော်သွားပါတယ်။ အဘိဓမ္မာဆောင် ရဟန်းတော်တွေလည်း မင်းကြီးအိပ်ပျော်နေကိုက်မှာ မင်းကြီးမနိုးအောင် အသာအယာထပြီး ပြန်ကြွသွားကြပါတယ်။ မင်းကြီးကတော့ နောက်တစ်နေ့ နေထွက်မှပဲ အိပ်ရာကနိုးပါတော့တယ်။ ငါတို့အပို မြတ်စွာဘုရားရဲ့ တပည့်သားမြေးသံဃာတွေ မသိတဲ့ဆေးရယ်လို့ မရှိပါလား။ အိပ်ဆေးကိုတောင် သိကြပါပေတယ်လို့ အိပ်ရေးဝပြီး ကြည်ကြည်လင်လင်ဖြစ်နေတဲ့ မင်းကြီးက မှတ်ချက်ချတော်မူပါသတဲ့။ ဒီအဖြစ်အပျက်ကို နမူနာယူပြီး ချမ်းချမ်းသာသာ အိပ်ပျော်နိုင်ဖို့အတွက် အိပ်ရာထဲမှာ နာယူတာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ အလျင်းသင့်သလို ကုသိုလ်ရဖို့ နာယူတာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ အဘိဓမ္မာတရားတော်ဖြစ်တဲ့ စိတ္တရမိုက်ဒေသနာကို နာယူသင့်ကြပါတယ်။ မိတ်ဆက်တဲ့အနေနဲ့ စိတ္တရမိုက်အစပိုင်းကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးထားပါတယ်။ နာယူကြည်ညိုကြပါစို့။ Abhidhammayamake sittayamakaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Uddeso suddhasittasamīyaṃ, puggalavādo, uppādanirodhakālasambhedavādo. Yattha cittaṃ uppajjati na nirujjhati, tattha cittaṃ nirujjhissati na uppajjissati. Yattha vā pana cittaṃ nirujjhissati na uppajjissati, tattha cittaṃ uppajjati na nirujjhati. Yattha cittaṃ na uppajjati nirujjhati, tattha cittaṃ na nirujjhissati uppajjissati. Yattha vā pana cittaṃ na nirujjhissati uppajjissati, tattha cittaṃ na uppajjati nirujjhati. Uppāduppannavādo. Yattha cittaṃ uppajjati, tattha cittaṃ uppannaṃ. Yattha vā pana cittaṃ uppannaṃ, tattha cittaṃ uppajjati. Yattha cittaṃ na uppajjati, tattha cittaṃ na uppannaṃ. Yattha vā pana cittaṃ na uppannaṃ, tattha cittaṃ na uppajjati. nirodhuppannavādo. Yadā cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na nirujjhati. Uppādavādo. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ uppajjitvā. Yadā vā pana cittaṃ uppajjitvā, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na uppajjitvā. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjitvā, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ uppajjissati, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjissati, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ uppajjitvā, tadā cittaṃ uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ uppajjissati, tadā cittaṃ uppajjitvā. Yadā cittaṃ na uppajjitvā, tadā cittaṃ na uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjissati, tadā cittaṃ na uppajjitvā. Nirodhavādo. Yadā cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ nirujjhitvā. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhitvā, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na nirujjhitvā. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhitvā, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ nirujjhissati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhissati, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na nirujjhissati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhissati, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā cittaṃ nirujjhitvā, tadā cittaṃ nirujjhissati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhissati, tadā cittaṃ nirujjhitvā. Yadā cittaṃ na nirujjhitvā, tadā cittaṃ na nirujjhissati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhissati, tadā cittaṃ na nirujjhitvā. Uppādanirodhavādo. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ nirujjhitvā. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhitvā, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na nirujjhitvā. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhitvā, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ nirujjhissati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhissati, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na nirujjhissati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na uppajjati. Uppajjamānā na nirodhavāro. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ na uppajjati. Uppajjamānuppannavāro. Yadā cittaṃ uppajjamānaṃ, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjamānaṃ. Yadā cittaṃ na uppajjamānaṃ, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjamānaṃ. Nirujjhamānuppannavāro. Yadā cittaṃ nirujjhamānaṃ, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ nirujjhamānaṃ. Yadā cittaṃ na nirujjhamānaṃ, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na nirujjhamānaṃ. Uppannuppādavāro. Yadā cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā vā pana cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā vā pana cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Atītānāgatavāro. Yadā cittaṃ uppajjati, no ca tadā cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā vā pana cittaṃ uppajjati, no ca tadā cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, no ca tadā cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjati, no ca tadā cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjati. Uppannuppajjamānavāro. Uppannaṃ uppajjamānaṃ, uppajjamānaṃ uppannaṃ. Na uppannaṃ na uppajjamānaṃ, na uppajjamānaṃ na uppannaṃ. Niruddhanirujjhamānavāro. Nirudhdhaṃ niruddhamānaṃ, niruddhamānaṃ niruddhaṃ, na niruddhaṃ na niruddhamānaṃ, na niruddhamānaṃ na niruddhaṃ. Atikkantakāravāro. Yadā cittaṃ uppajjamānaṃ, khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, niruddhamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, tadā cittaṃ. Yadā vā pana cittaṃ niruddhamānaṃ, khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, uppajjamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, tadā cittaṃ. Yadā cittaṃ na uppajjamānaṃ, khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, na niruddhamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, tadā cittaṃ. Yadā vā pana cittaṃ na niruddhamānaṃ, khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, na uppajjamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, tadā cittaṃ. Yadā cittaṃ uppajjati na nirujjhati, tadā cittaṃ nirujjhati na uppajjati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhati na uppajjati, tadā cittaṃ uppajjati na nirujjhati. Yadā cittaṃ na uppajjati nirujjhati, tadā cittaṃ na nirujjhati uppajjati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhati uppajjati, tadā cittaṃ na uppajjati nirujjhati. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ uppajjitvā. Yadā vā pana cittaṃ uppajjitvā, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na uppajjitvā. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjitvā, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ uppajjissati, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjissati, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ uppajjitvā, tadā cittaṃ uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ uppajjissati, tadā cittaṃ uppajjitvā. Yadā cittaṃ na uppajjitvā, tadā cittaṃ na uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na uppajjatha. Yadā cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ nirujjhatha. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhatha, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na nirujjhatha. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhatha, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā cittaṃ nirujjhatha, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ nirujjhatha. Yadā cittaṃ na nirujjhatha, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na nirujjhatha. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ nirujjhatha. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhatha, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na nirujjhatha. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhatha, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ uppajjatha, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ uppajjatha. Yadā cittaṃ na uppajjatha, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ na uppajjatha. Yadā cittaṃ uppajjati, tadā cittaṃ na nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhati, tadā cittaṃ uppajjati. Yadā cittaṃ na uppajjati, tadā cittaṃ nirujjhati. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhati, tadā cittaṃ na uppajjati. Yadā cittaṃ uppajjamānaṃ, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjamānaṃ. Yadā cittaṃ na uppajjamānaṃ, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjamānaṃ. Yadā cittaṃ nirujjhamānaṃ, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ nirujjhamānaṃ. Yadā cittaṃ na nirujjhamānaṃ, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā vā pana cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na nirujjhamānaṃ. Yadā cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjatha. Yadā vā pana cittaṃ uppajjiṭṭha, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjiṭṭha. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjiṭṭha, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ uppajjissati, tadā cittaṃ uppannaṃ. Yadā cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjissati, tadā cittaṃ na uppannaṃ. Yadā cittaṃ uppajjiṭṭha no ca tadā cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ uppajjissati, no ca tadā cittaṃ uppannaṃ, tadā cittaṃ uppajjiṭṭha. Yadā cittaṃ na uppajjiṭṭha, no ca tadā cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjissati. Yadā vā pana cittaṃ na uppajjissati, no ca tadā cittaṃ na uppannaṃ, tadā cittaṃ na uppajjiṭṭha. Uppannaṃ uppajjamānaṃ, uppajjamānaṃ uppannaṃ. Na uppannaṃ na uppajjamānaṃ, na uppajjamānaṃ na uppannaṃ. Niruddhaṃ nirujjhamānaṃ, nirujjhamānaṃ niruddhaṃ. Na niruddhaṃ na nirujjhamānaṃ, na nirujjhamānaṃ na niruddhaṃ. Yadā cittaṃ uppajjamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, nirujjhamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakālaṃ, tadā cittaṃ. Yadā vā pana cittaṃ nirujjhamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakallaṃ, uppajjamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakallaṃ, tadā cittaṃ. Yadā cittaṃ na uppajjamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakallaṃ, na nirujjhamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakallaṃ, tadā cittaṃ. Yadā vā pana cittaṃ na nirujjhamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakallaṃ, na uppajjamānaṃ khaṇaṃ khaṇaṃ vitikkantaṃ atikkantakallaṃ, tadā cittaṃ.